warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsahat tariqa lit talibin, wa sahalal manhaja sa'adati bil muttaqin, wa basyara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka haba lom. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bi kulli asir, bi jahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, talib wa talibah, man ijtama'a huna fi hadzal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa saban-saban, sabe-sabe, terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugöt langét nyang sangat manyang, teuma jih tan seuleumpang hana. Langét nyang manyang soe keuneuk tumpang, bumoe nyang reungang soe keuneuk seurata. Pike lam sarong soe keuneuk takat, ija lam lipat soe keuneuk kira. Terkecuali ban bandum nyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong geubri keupada geutanyoe bandum sehat badan, badan cukup rayeuk-rayeuk, serta sehat pikiran. Pikiran juga sangat mantap semuanya. Sebab hana arti badan rayeuk ngon pikiran hana pah. Sering geutanyoe kalon jameun uroe nyoe, ureueng Islam badan gab-gab that dum, tapi akai lagèe akai hantu beuleue. Teupeue dan yakin, hakul yakin, khususnya Kota Madya Jakarta Bayu Blang Rimueng, gét-gét akai. Takira lagèe nyoe bandum masa donya, teumaté ho nyang tajak, gét, ulôn tuan rasa keu Daud di teungoh keudroe saboh-saboh lam tanoh. Karena brat udép nyoe. Karena udép lam donya nyoe meunyoe hana akhlak, meugaboh asèe hana yum. Maka paling penting geutanyoe beugeuboh yum lam akhlak. Hanya hai ka kapeugah haba lom. Nyoe lôn keunan tu. Beuka, na cinta keu Nabi? Hai, hai, keudeh keu ngieng, hai, keudeh keu ngieng, peugah haba. Nya, ban bandum na cinta keu Nabi Muhammad? Ci tunyok jaroe nyang cinta keu Nabi. Nyang hana bri lom. Ci tunyok jaroe nyang cinta keu Nabi, beuceueng ka tau. Ha. Ka? Beutôi. Jadi, meunyoe cinta geutanyoe keu Nabi, salah saboh geutanyoe cinta keu Nabi seumaté. Ha? Meunyoe hana seumaté, nyan bohong. Ha, nyang keujih malam nyoe lôn buktikan, meunyoe adék bandum cinta keu Nabi, adék seumaté meunyoe. Meunyoe hana seumaté, nyan bohong. Berarti peugah mantong. Hana trép peugah ba, bah? Ha, duek peugah ba. Jadi, geutanyoe ban bandum mangat geuboh yum lé Allah beugét akhlak. Nyang keujeuet tajak keunoe, tajak keudeh, nyang penting tanyoe beuna makna kepada agama Allah. Maka nyang pertama, ban bandum tanyoe bèk bosan-bosan tapeurayeuk agama Allah. Lagèe contoh malam nyoe. Nyoe malam nyoe ka padum uroe nyang lalu, droeneuh mak ka siap-siap. Peue siap? Walaupun neupeugah dakwah kon bak meulasah. Karena dakwah nyoe hana meucéh meulasah lagi. Ha, dakwah nyoe hana meucéh ureueng chik. Aneuk-aneuk miet pih deungoe. Mama aneuk miet payah deungoe. Karena agama nyoe milék Allah. Kon milék Muhammad. Kon lagèe ureueng meukat meujeuet, ureueng meukat meujeuet, geubuliek-buliek malam, jak pulo beungoh. Ha? Lagèe buet Teungku Ahmad Keurobah. Ha, lagèe buet Jafar Péng Toh, lé geubuliek malam, jak pulo beungoh. Nyoe agama nyoe kon geubuliek Nabi, kon lé geubuliek Nabi, jak bagi keu nyoe kon. Islam bukan milik Muhammad. Islam telah ada jauh sebelum Nabi Muhammad ada. Islam telah lahir ratusan tahun sebelum Muhammad lahir. Jadi malam nyoe tabicarakan tentang Islam, peue aneuk miet, peue ureueng chik, ilôn lôn jak. Hai na nyang bak TK peugah boleh peugah jak. Bak SD boleh peugah jak. Karena Islam nyoe milék bersama, nyang keu malam nyoe adik-adik beukabuk-kabuk lé that. Ha? Ha, maka kebersamaan teungoh malam nyoe, mari nyoe ban bandum beugét ngon Allah, salah saboh syarat beugét ngon Allah, peue nyang geuyue lé Allah takeureuja, nyang geutham tatinggai. Salah saboh nyang geuyue lé Allah, seumayang limong mubèk neukeubah, raseuki mudah atau jak mudah. Nyan paléng penting. Nyang keu jih geupeugah lam syair ureueng jameun, peudong seumbahyang kon keu bimbang peutimang meugang. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba limong boh watèe. Meuteuntèe dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang, wajéb tariwang barang kajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, malingkan lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Limong boh watèe. Nyang keu jih hubungan tanyoe ngon Allah, sabe-sabe bèk putôh-putôh. Lagèe ilmu WA jih, WA tanyoe ngon Allah, 2434. Dua seumayang suboh, peuet seumayang luho, peuet seumayang asa, lhèe seumayang maghrib, peuet seumayang isya. Jadi adik-adik lôn bandum, lôn peugah tanyoe bèk bohong. Ci tunyok jaroe adik-adik bandum nyang na seumayang bak limong boh watèe. Ci tunyok. Meunyoe hana bèk tunyok. Ka jeuet. Nyan kala. Nyoe keu masa-masa produktif aneuk tanyoe, nyoe gohlom bohong nyoe. Sabab nyoe aneuk miet, umu 7 thon u yup, gohlom terkontaminasi sifat binatang. Nyan hana jiteumeungeut lom, lagèe na droe. Tapi ka tamong SMP watèe nyan ka muji ngon seuleundeng. Nyang keu jih malah nyoe kala nyoe hana, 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 hana. Ha? Meunyoe meunan pun, nyang keu jih tatanyong bak aneuk, nyoe keu masa-masa mak nyang hék teuh. Meunyoe watèe reubông hana teumé ngieng, watèe ka jeuet keu trieng, hai lé dah ya. Hana geutanyoe lé. Maka meunyoe nyoe adik-adik lôn ban bandum, cinta keu Nabi, ban bandum tanyoe bèk tinggai-tinggai sembahyang. Beurayeuk, bèk tinggai-tinggai nyan lagèe nyan jih. Nyan barô cinta keu Nabi. Bèk peugah cinta keu Nabi. Ha? Ka. Nyan nyang peurtama. Alian lom salah dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan kepada salah sidroe rasul nyang mulia, nyang terlebih, nyang terpilih, nyang terkasih, pahlé jin, pahlé insan, pahlé alam ban sigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul, sallallahu alaihi wasallam. Nah, baru. Bèk peugah-peugah mulut. Krek, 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 ha? Nah, maka bandum tanyoe beutameuseulaweuet Nabi. Thon nan Nabi Muhammad? Thon nan Nabi Muhammad? Siapa nama Nabi Muhammad? Nabi? Nah. Sabab na teungku pernah kejadian, jadi thon nan Nabi Muhammad? Mae teungku. Ah, jadi malam nyoe tapeugah peringatan Maulid Nabi Muhammad. Keupeue? Supaya tanyoe meutamah cinta keu Nabi. Maka mari bandum tanyoe bèk bosan-bosan takheun seulaweuet Nabi. Seterusnya, salah dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian. Tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, nyang ka mulai lom. Peue nyang keukaru that lé? Iya, meunyoe meunan ka maté di nyoe. Ilôn bubaloe negara ya. Iya, ayo, ayo, lé moto bu, lagèe lalak u. Makanya meunyoe ka rumoh aneuk keudè ju, neutiyok jaroe teungku, damoe dakwah-dakwah, hai miak deungoe geuh. Dakwah ju. Bu, bu. Ka karu ya, Pak? Jadi salam dan salam lom kami persembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat tu. Ulama mak hana ramé ni. Sidroe, sidroe, sidroe geucok pulang lé Allah. Nyang na meutamah ramé uroe nyoe, di beureu'ah, beureu'u, beureuguh seupôt tu. Berarti ureueng jahé, meuitu peureujok tan. Ureueng jahé uroe nyoe teungku lagèe timoh pulang na ujeuen. Ureueng alim, saboh-saboh kureueng bi Allah. Nyang lam ban-ban nyoe lom, Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Ka dua bak Allah. Soe na beuhe lé nyok jaroe lôn geulantoe Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Ana cukôp jai mak ulama hayeue-hayeue ka geuwoe bak Allah tu. Ileumèe ka lam tanoh. Abu Tanoh Mirah ka geuwoe bak Allah thôn 89. Thôn nyan lôn ék bak Abu. Karena lôn jak buet phôn mak habéh SD. Meurumpok geularan di gampông sarjana desa. HSD keu sarjana desa. Lheueh beudôh keudéh Tanoh Mirah, thôn 83 ya. Beuet-beuet thôn 83 sampai 90 sekian, 94 beudôh u Lamno. Lamno Jaya. Pesantren Budi Mesja, Masjid Janget Lamno Jaya. Pimpinan almarhum Abu Ibrahim Ishak. Thôn 94. Meuteumé meudawa ngon Abu 3 thôn. Sehingga Abu na pernah geunaséhat kamoe-kamoe ban beuet-beuet, geukheun lé Abu. Nyoe salah saboh nyoe jeuet neuingat. Nyoe watèe ureueng jameun. Nyoe pernah nyoe. Kheun Abu, hai teungku-teungku dua, nyoe droe-droe ban-bandum nyoe, lôn amanah bak droeneuh, droeneuh beulagèe sidom lih-meulisan bak binéh ploh. Perbandingan jih meunoe, meunyoe sidom lih-meulisan bak binéh ploh, meulisan hana abéh, geutanyoe hana maté. Tapi meunyoe talih u dalam, talok u teungoh maté teuh. Maka tanyoe teungku-teungku lagèe geupeugah lé gurèe bunoe pimpinan, tatunggu-tunggu keudroe walaupun aneuk miet. Bèk lé aneuk miet nyoe saboh mai bu. Kon? Tapi jaga aneuk kan? Jadi kheun droeneuh nyan, nyang peunteng droeneuh sungguh-sungguh droeneuh. Ceuramah-ceuramah droeneuh. Kan nyan. Udép droeneuh, ha. Tajak ubé lé tapak, taduek ubé lé punggong, tajak ubé lé pulingang, tapingang ubé na ija krong. Bèk tajak reuncak ija krong gob. Nyang keujeuet Abu almarhum, meuseulét nyang keujeuet nyan. Sabab biasa geutanyoe mak teuntôk ada, tameurunoe seulét, tameurunoe peurati, han wi. Maka han wi, nyoe kana nyan ka bawa akai dua. Nyang manok-manok lagèe pak. Hana meurumpok ureueng, pulang meurumpok kali. Nyang salah saboh. Jadi na nyang meunoe-meunoe. Hai beutôi-beutôi teungku, ureueng-ureueng alim nyang ka jeuet ata nyan bela diri, nyan hana masalah cit, karena hana buet akai tu. Maka meunyoe teungku-teungku nyang na sidroe teumpat tu, bèk deungon teungku. Nyan ka perlu. Cit-cit perlu. Nyan ka karu, ingat. Thon karu. Yue, yue, hana buku. Nah. Nyang meukeutulông mak meunoe, teungku nyang na sidroe teumpat tu nyoe beutapeumulia. Jadi, bèk tapeugah jih keu teungku hana masa depan. Nyoe sayang. Sabab jinoe paham ureueng manusia bangai tu. Geutanyoe jok aneuk beuteungku ataupun jak jok aneuk bak beuh hana masa depan. Masa depan nyan mak kon mak abang tanyoe. Sabab meunoe muphom ureueng, hana masa depan, diajok aneuk bak beuh deuk. Nyang keujeuet teungku-teungku uroe nyoe tu, watèe takalon lam dayah habéh deuk ureueng. Tajak bak rumoh Abu Paya Pasi, Abu Paya Pasi teungoh geutheun deuk. Tajak bak rumoh Abu Mustafa Putéh, Abu Mustafa Putéh teungoh deuk. Abu Kota Krueng teungoh deuk, bukan haba bangai, ya. Malah mak meunyoe jeuet teungku bèk tanggong, cukôp jah rezeki. Tapi bèk tanggong. Nyan kalon Abu Tanoh Mirah, uba tu. Meunyoe mantong na Abu Tanoh Mirah tu sangat-sangat tu. Lagèe tanyoe jak bak gampông nyang na jrat, jrat nyan na kayèe rayeuk, nyan yo tu. Ban tajak lam gampông, pat jrat, nyan pat bak geulumpang, bak geulunyeng, geubri raya, nyan yo tu. Seram that. Takot teubiet hantu. Mana cit jameun, ban tajak bak dayah uma, ubo-ubo abu tu. Ban geuteubiet Abu Tanoh Mirah, meusangat-sangat meudum. Ubé-bé na teungku ipeugah Sapudin Padi, dikureh. Top, teumpat hukôm, Abu Tanah Mirah. Nyoe ka geulabang lé Abu Tanah Mirah, nyan neumeutatawai lé ngon nyoe. Mandum nyoe, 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 nyoe. Abu Blang Bladeh, tunduk Tanah Mirah. Nyoe lôn peugah keu. Abu Haji Samalanga, tunduk Tanah Mirah. Jameun. Na saboh keulompok ureueng nyungka kajak. Tanya mantong lé Tanah Mirah. Iya tanya hukôm bak Abu Haji Samalanga. Rupanya mak meutuah nyang kalon takzim ureueng jameun. Dari Samalanga, Abu Haji kan tanya tu. Tapi tuha Abu Tanah Mirah masalahnya. Geupeudôh di Samalanga saboh moto biek, geujak u Tanah Mirah buet-buet. Geujak seurahkan hukôm bak Abu Tanah Mirah. Masya Allah, nyan kalon takzim jameun. Teukeujot donya jameun, hana leupah kafé u Aceh. Peureulèe taneuk kalon kafé, jak u Beulancang, Beulancang muboh cok minyeuk. Nyan keunan jak. Tapi donya uroe nyoe, ubena kafé-kafé ka meusaho u Aceh tu. Malah lheueh tsunami, cukôp jai kafé. Malah donya uroe nyoe, keudè-keudè nyang tapeudong ubé manyang-manyang dum, dia bubui, meutuléh bak keudè, kafé. Nyan hinan nunggu ngon hiburan mantong kafé. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर किया, मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर किया, और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख सीने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर किया, और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख सीने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Nyang datang aku sama, sama. Nyang keujih jameun mak hana leupah kafé u Aceh. Tapi uroe nyoe hana peue-peue ngon dua. Neuci keujak u Sabang, nyan i Sabang, nyan bak binéh laôt na ikheun Gapang Beach. Pantai Gapang. Nyan teungku cukôp jai kafé-kafé tu nyang ada paéh keunan. Wow. Hai mak itu lu bebas. Di awak tanyoe beu ilong lam mulut nyoe limong go kau Sabang tu. Babak thot. Hai mak meutuah nyan asai ka trok bak penyeberangan, nyan ureueng tanyoe ka bloe tukir raya lé phon. Tukir raya tu lagèe tudong. Nyan bloe kacamata itam awak-awak. Ah, dong dia selfie tinggai meunoe, tinggai meunoe. Geutanyoe ka lagèe kambing. Nyang keujeuet tanyoe ureueng nyang teumuk dah, iya, iya, itu keunan meunoe, jimé meunoe. Nah, nyang keujeuet mari nyang ban bandum, walaupun donya ka maju, tapi nyoe lagèe droe tu. Walaupun maju, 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 maju. Asai pèk sampai maju tamah RI. Meunyoe maju tamah RI, nyoe ka beuh. Nyoe uroe nyoe teungku saboh-saboh teuma ka beuh. Neukalon pat di Matang, Pekangan Selatan. Na sidroe aneuk muda Darul Aman, nan jih Effendi. Nyoe bak YouTube na. Ibuet di teungkot 7 thôn. Tapi uroe nyoe kai teuma ka beuh. Kai tuwoe keupiah rayeuk, ka haleluya, haleluya. Nyoe memang salah. Nyang keujeuet mak deungon na teungku-teungku lam gampông, deungon na balè-balè beuet, geutanyoe mantong seunang até tu. Nyoe lagèe malam nyoe neukalon. Tapi bayu nyoe tuboh hana teujalok dalam punggong iték teubiet lé. Bereh weh bayu tu. Meureueng jak beuet mantong bayu, oh tajak na ureueng bayu. Lôn jak u Tanah Mirah ramé ureueng bayu. Lôn jak u Lamno, lôn jak u Labuhan Haji tu. Cukup jak ureueng bayu. Meunyoe meunan bayu nyoe aman. Nah, karena bayu nyoe teungku hana keunong virus lom. Hana mabök lom. Hai takurong, hai tabibu. Ureueng takurong, tabibu, han sép dulu. Maka ureueng mat, ureueng nyang takurong nyoe peue? Nyoe takurong keu agama. Hai makna jih meunoe, nyang keujeuet deungon na teungku sidroe sapat teuk, geutanyoe geusayang lé Allah. Nyoe lagèe malam nyoe, malaikat geujak rata gampông, geujak kalon. Geujak peupeuleumah bak Allah. Ka maté Allah hana geuteupeue. Bak geujak, "Ya Allah, peue malaikat lôn, ilôn ka lheueh peuriksa, ya Allah, neujak lé droeneuh rata-rata gampông neujak, teuh gampông nyang na beuet, teuh gampông nyang na majelis taklim, teuh gampông nyang na dakwah, teuh gampông nyang na maulud. Tapi, ya Allah, di Bayu Blang Rimueng, meunyoe takheun gampông Rimueng yo tu. Hai Rimueng kon teudeungoe mantong yo tu. Tapi nan bangai Rimueng." Ya, teuntra-teuntra Allah, asadullah, singa-singa Allah. Nyang geukheun asadullah. Lagèe contoh tu, Hamzah, Sayyidina Umar, nyan asadullah nyan. Singa-singa awak, nyang keujeuet malam nyoe, nyoe singa-singa mandum nyoe. Ha, meunyoe meunan peue nyang keujeuet malam nyoe meuhana cok teuh. Di Bayu nyoe mantong bereh di lalat. Nyang keujeuet mak, bèk bosan-bosan keu agama. Karena agama nyoe brat. Nya, perjuangan keu agama hék. Ha, malah kadang-kadang saya, meunyoe ka keunong peunyakét donya, cuma galak tan lé keu agama. Apa meunoe dan ke agama nyoe hana peureulèe. Meunyoe jinoe hana tubu di Aceh. Aneuk-aneuk muda peugah peue? Hanjeuet tapatéh lé rukon iman. Hanjeuet tapatéh lé rukon Islam. Pakon? Teungku-teungku geujak patéh rukon iman, rukon Islam. Nyan hanjeuet patéh. Meuteungku nyang peugah dan teungku. Tapi nyang teungku pai pun bai, nyang teungku pai. Meunyoe meunan peue? Mungkin malam nyoe, deungon na teungku sidroe tapatéh, kita mantong sayang Allah. Makanya, mari bandum nyoe bèk bosan-bosan, tidak juk nunggu. Sebelumnya, yang mulia, bèk trép that. Yang pertama ilèe kepada gurèe geutanyoe Teungku Rusdi, gobnyan selaku pimpinan dayah, pimpinan balai buet yang cukup sederhana ini bentuknya, tapi luar biasa hasilnya. Karena meunoe, yang penting tanyoe Teungku kan bak peugah gedong-gedong rayeuk kon. Itu teuma gedong rayeuk hana soe. Kon biasa Teungku rumoh ubé raya, tapi rumoh keumeunyoe. Le dayah-dayah Teungku bilék, Teungku jai brok, hana soe. Karena meunan, nyang keujeuet almarhum Abu Tanah Mirah, jak peugah keudroe lé ureueng. Ureueng jipeugah keudroe jiéh keudroe na. Teumasok ulôn tuan Teungku jameun lam dah hana pat éh. Éh bak bilék keudroe mu. Bak Teungku Basyaruddin Muka Raja, ka dua Allah, Allahumma ighfir lahu. Hana, tapi kadang-kadang nyoe teukeujot lé pemerintah Teungku bangunan Teungku laga-laga, bah hana phon, tapi ka mandum. Sayang Teungku mubazir, sabab jinoe Teungku mubazir Teungku. Tapeugah saboh teumpat ibadah, dalam beh tapeugah kau. Kata mak. Bak aneuk galé, hana cocok ngon sama. Pèng bok jak keunan. Meutoh-toh ayam tu. Nyang keujeuet ka trok haba Nabi, "Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda." Meuseujid cukup lagak-lagak, tapi kosong daripada hidayah. Artinya, mak meutuwah, ureueng seumayang Maghrib hana peunoh saboh saf. Meunyoe na ramé, uroe Jumat. Uroe laén tika meugulong-gulong. Ban trok jamaah salah tika meugulong-gulong dum. Geutamong, geuneuk seumayang, pat tika. Nyoe pat na meugulong-gulong, brat geupeugah, umbang geupeugah, bruh jeuet daru. Nyoe nyang sayang muda, tapi mudah-mudahan hana maté maka mari ban bandum tanyoe. Nyoe gurèe neukalon mak, walaupun sidroe geupeue nyan cukup le kegiatan. Gobnyan nunggu imum, geupeugah beulati pih nyan, teungku. Tapi geuteumé pike keu aneuk droe nyoe. Nyoe nyang masalah bukan ada bajaroe. Kan mangat kaya tu tak buat aneuk droe. Mangat droe tentang ini jiruak tu. Nyang keujiek droe ma Meulayu ma meutuwah, jak jok aneuk bak gurèe keunoe. Nyan kan wajéb bak gurèe, wajéb bak droeneuh. Cuma lakèe bantu bak nyan. Tuntot ileumèe beuna tathèe peureulèe. Tuntot saudara sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meukaraya tajak jok bak buet. Keudeh bak teungku, meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polé meutapeu-upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurèe ngon yah. Aneuk geutanyoe meukaraya hana lé lagèe, tamsé keu beugleuet, taboh taloe nibak lungkèe, tatôb muka, tatôb idông, jiseugong peureudèe seukèe, tatôb muka ngon bulu nyông, meunyoe jitrom han meuhosè. Jadi, wajéb peubuet aneuk kan teungku, kon nyang droe nyang meuaneuk. Urosan nyang meuaneuk keudroe dia jok tanggong jaweueb keu teungku. Nyang wajéb peubuet aneuk droe teuh, mak, bapak. Oh, hai, ya, baru dilakèe bantu teungku. Dilakèe bantu bak droe teungku. Ilôn na aneuk agam i rumoh. I rumoh hana seumangat, ih. Karena meunyoe peureunah ilôn hana seumangat, hai nyoe. Cuma teungku lakèe bantu baru, teungku buet sinyak-sinyak lôn. Keu teungku, hai, jeuet lôn peubuet, kan bantu-bantu. Ilôn bantu lôn, ilôn bantu droeneuh. Saling pengertian. Ah, na seungam, na bangoe, na hinan, na hinoe. Kan nyan. Nyang ladôm teungku paham ureueng, ci geupike urosan meuaneuk gobnyan. Lheueh geumeuaneuk ka lheueh. Urosan teumanoe manyèt ka na Teungku Imum. Urosan Teungku Imum teumanoe manyèt, Teungku Imum na ma droe. Teungku Imum na aneuk droe. Neubantu Teungku, neupeubuet sigoe, oh, jeuet. Hai, sama-sama tameungieng-ngieng kalon. Nyang keujeuet barô maju teumpat nyoe, mak, beuna peue peukara. Nyang peurtama, beuna teumpat nyang layak. Makna teumpat nyang layak, cocok ngon geutanyoe. Ngon lagèe nyoe teumpat walaupun ala kadar, lam-lam bak u, lam-lam bak pineung ka jeuet. Inoe hana meuhantu. Ma ureueng meuhantu sidroe-droe nyan tadi. Hana meuhantu aneuk, meuhantu mai. Tapi hana. Ha, ka cocok ngon nyoe. Makna cocok peue? Nyang kala mak Iron na aneuk, jak jok keunoe. Kayong paléng peugah di gurèe. Bacut ureueng sidroe teuk 80. Kana 79. Ma 80 rupa nyang kala tayong. Kala tayong. Kan beukah ulèe tu. Tapi aneuk nyoe hana masalah, meuhana jih, hana deungoe tu. Meusti ban tawoe rumoh, rumoh keutuh dah, meusaboh nyamok dah. Nyang pika jih, ban tawoe rumoh, ban tawoe rumoh, jitrok ateueh, di aneuk ateueh, jiramah ateueh, ayah, hore! Meusti kuala ateueh, mi goreng, mi rebôh, boh salak, boh saôh, di mata baru, di go, dapa, boh, boh, boh. Oh, kok minyak, oh? Ayah, ayah, apa kala ateueh? Ya, jadi imam kan walaupun karu, walaupun mungkin itu ni, yang lagèe meunoe, yang pertama beuna teumpat nyang layak. Kana teumpat nyang layak. Ulôn tuan rasa nyang layak that teumpat. Mana teumpat nyang layak? Ié glé. Na gampông-gampông teungku jiteubiet ié dah. Masen lom. Tapi bayu nyoe teungku sép barang mak meutuah. Gurèe-gurèe ramè bayu, meutuah reka-reka ulôn tuan ramè bayu. Nampak Kuham. Nampak Walid bayu. Nyan saboh Walid bayu lah, wayang. Cukôp jai teungku jak tabileueng teungku, ha, ka gadôh tabileueng-bileueng nyan. Ha, tabeh peugah haba. Nyang keujeuet malam nyoe mak kana teumpat nyang layak. Ka beureh. Ha, nyang keudua, lheueh na teumpat nyang layak, beuna gurèe. Kana gurèe. Dan ka geutem. Ikan kau urusan lasah mantong. Nyang meulasah pih bayan. Inong buet pih bayan. Ha, kana. Nyang keudua beuna gurèe, kana gurèe. Nyang keujeuet gurèe mak meutuah bèk tatrok-trok. Lhèe droe ureueng teungku leumo sa rayeuk. Bapak, mak dan gurèe, ureueng nyan ban lhèe ban lhèe. Nyoe na salah meu'ah teukai, peue yue ulèe cium bak ulèe dua. Hai mak, jasa gurèe cukôp rayeuk. Nyang keujeuet meunyoe buet lôn jameun, nyan tapeugah aju buku nyang deuh tapeugah aju. Na salah sama rayeuk, na nyang buet jameun, tadeung nyoe. Padahai teungku meugalai poh dah. Ban biôh salah teungku, kuat dah, tidak ijak baju. Kai jok jaroe. Ah, neupoh teungku ngon awé, ngon sép padé lom. Nyan kala jameun. Malah neupoh ngon rayeuk, ngon situek, ngon göt rayeuk keunoe. Kana yakin keunoe jameun, rayeuk pun peugah bangai. Pat nyang keunong poh teungku, nyan han tutong apui nuraka. Nyan, cuma keuteupeue dah salah dari teungku. Pun salah ada nyang buet jaroe. Tapi jinoe na barang tu. Lagèe dah peugah meunan. Inong geupoh lé teungku, bak geupoh, oh, inoe, oh, ka jeuet. Di teungku nyan si urosan poh-poh nyoe. Até bangat raya pada manu. Inong kurang até. Maka nyang keudua, teungku tahargai kana gurèe. Kon mangat raya teungku geubri teungku, meunyoe teungku han geutem wajéb polem teungku upah. Ilôn kutem buku aneuk droe. Tapi neubi péng keu lôn sijeuem tu 100 ribèe péng. Nyoe hana neupeuupah teungku, droen desya teuntang agama. Sabab apa? Ileumèe agama teungku aham fal aham. Nyang wajéb tuntut lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama ileumèe tauhid, biasalah narit rhot lam tauhid. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20, meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet, hai teungku cut sifeuet 20, donya akhirat, bak hadarat sahoe han rôh. Peurtama phon, harta wujud cit na Tuhan, keudua kidam, cit lom kana kon dilatan, keulhèe baqa, wajéb Allah keukai sabé, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dan ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah, ngon sifeuet wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyan lagi. Jadi kan tamah aneuk meukeuleuh tu. Kana gurèe, geupeurunoe ileumèe tauhid nyan jeunazah han rôh. Nyang keujeuet mak soe nyang ahli tauhid, Nyan jeunazah nyan antak maté mak sambot. Contoh, Nabi Muhammad watée Isra Mi'raj beserta Jibril. Geupiôh Nabi Muhammad bak saboh teumpat nyang bèe wangi. Hi, bèe mangat. Geucium lé Nabi, peue bèe mangat that. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue bèe nyang mangat that nyoe, hantom pernah lôn cium lôn bèe lagèe nyoe mangat." Geutanyong Jibril, "Oh Muhammad, bèe nyoe bèe kuburan Masyitah." Hai mak, kubu Masyitah bèe wangi, pakon bèe wangi? Masyitah akidahnya mantap. Masa nyan Teungku udép masa Fir'aun, masa Nabi Allah Musa. I Fir'aun jipeugah droe Tuhan. Sehingga Masyitah-Masyitah jiyue mengaku bak Masyitah, Fir'aun nyoe Tuhan. Papatéh keu Tuhan, keu Masyitah droeneuh kon Tuhan. Manusia lagèe lôn jih. Allahu Rabbi wa Rabbukum, Allah itu Tuhanku dan Tuhanmu. Oh, han kapatéh droe Tuhan, kah kutiek lam minyeuk jih. Neutiek aju. Icok aneuk mak nyoe peugah cerita panyang that tu. Icok aneuk itiek lam minyeuk. Icok suami, itiek lam minyeuk, geukalon lé Masyitah. Tapi akidahnya mantap. Walau quti'tu qat'an qat'an, lam arji' an qauli. Walaupun ka koh-koh, ka tek-tek, han patéh kah Tuhan. Icok lé Masyitah mak jiruboh lam minyeuk. Nyawa hilang, tapi tidak hilang imannya. Ureueng nyang tukoh ureueng ada iman tu, ngon gara-gara tsunami, Indomie, Supermie, eungkôt blok. Ah, geuboh hilang. Eungkôt blok nyoe, Indomie tu ulèe-ulèe tu penting. Nyang keujeuet, deungar lôn kisah, lôn kisah saboh seujarah-seujarah masa Masyitah, lôn keuneuk rawi wanita teuguh peunoh iman Masyitah. Nyang keujeuet mak meutuah han glah deungon Tuhan, nyang harôh nyoe hana tauhid. Nyan teungku-teungku geupeurunoe nyoe teuntang tauhid. Han sisuai ngon tajok seudeukah nyoe teungku. Tapi ka meunan peungeurtian nyang peue lagèe droe cit hana payah tapeugah. Nyang keujeuet, gurèe ka na nyang keudua. Nyan pih tapeugah lom. Nyan gohlom laén. Nyang keulhèe, teumpat nyoe barô makmu, barô cocok ngon tanyoe, alèh ka na gurèe, nyang keulhèe beuna ureueng beuet. Nyang peurtama ka na teumpat, nyang keudua ka na gurèe, nyang keulhèe ka na peunumpang. Lagèe moto, lheueh tablah moto ka beuna peunumpang. Peue lheueh tablah moto hana peunumpang, tabeusoe geulepak, udah. Tablah moto tamè-mè ureueng Banda Aceh, ureueng Medan. Ka dia beusoe rukok udah. Hana ureueng. Meunyoe meunan soe peunumpang, nyang keudroe-droe, droe mandum keu peunumpang, ma aneuk peunumpang, ma peunumpang. Eh, teungku, kamoe hana minat boleh nyan. Karena urusan-urusan teungku 20 nyan kon urusan miet nyan. Kamoe ayah hana miet, pane na bahaya lom. Eh, kamoe ka tinggai phai lima buntu teuh tu. 01 geumulo, 07 bui jih nyan. Dua leumpai manok, dua-dua, ka jeuet nyambut tu. Lam ulèe teungku lima buntu. Geulepak lam ulèe. Nyang keujeuet, nya, nyang keulhèe, ka na peunumpang. Nya, ban ka na peunumpang, ka gèt. Moto takalon lagèe uroe Jumat, uroe ramè-ramè, ka na 40 droe ureueng nyang ahli Jumat. Nyang ahli Jumat nyan ka tapeurunoe, ka that seumayang. Nyan hana payah nyan dah lho. Meunan cit lam gampông nyang kala aneuk-aneuk droe, aneuk droe, ya hadiah tu. Ka na peunumpang. Ha, nyang keujeuet, ata nyan, ka na peunumpang, tameujaga-jaga. Boco bah moto, tameutrön-trön, maté, tatulak. Ha? Ah, soe rupée, rupée bèk hék rupée, gobnyan ba, gobnyan buka ba, gobnyan ruku. Inan taduek-duek mangat keudroe tu. Nyan hana ka deh. Ah, beukah nyang keulhèe. Nyang keupeuet tu. Nyang keupeuet, dukungan kita bersama, tameudukung-dukung. Ha, artinya kebersamaan. Lagèe contoh malam nyoe begitu. Ayo, hidup arwah. Hidup, duk, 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 duk peugah. Nyoe, nyoe ka mulai ya. Apa? Ha, hidup. Ha, karu-karu ya, apa? Hidup kan? Hai mak, nyang keupeuet tameubantô-bantô, tameudukung-dukung. Nyang lagèe jaroe limong neuk tu. Nyang lagèe jaroe limong neuk. Nyan saboh contoh nyang mudah-mudah tapahami. Ka peugah haba lom. Hai, hai. Ha, keunan teupuk ni kamoe abai. Ha, keunan seulampa ni payah kawal lé. Duek. Peugah haba ngon ma sudah. Hai, meunoe mak, nyoe takheun bahasa Aceh ka tahu. Lagèe takheun bak aneuk, kan jieu ka keumah ma. Nyan peue makna? Ka keumah geumeungoe piôh, ka keumah boleh meurumpok malaikat mawöt piôh. Nyang keujeuet nyoe adat gata aneuk bukan, nampak meunoe bukan, mi adat tadi hai diam tu. Nyoe ureueng chik ada jeuet Tuhan baroe. Tapi ada mi adat tadi dia bicara apa? Ini kan meunoe, ada tadi dengan apa ni? Mupoh dah. Maka, hai mak nyang keupeuet neukalon jaroe lôn ngon limong neuk. Ibu jari. Teulunjuk, jari teungoh, jari manis, kelingking. Nyoe bak limong nyoe peunteng. Meunyoe hana bersatu bak limong nyoe, hana keukuatan nyoe. Nyoe keuh peumimpin keuchik. Lam gampông peumimpin, peue keuchik, peue imum, peue keupala lorong, peue keupala dusun, paleng kureueng meumimpin diri sendiri. Peumimpin. Nyang keuchik lam gampông mak, teukeudi neupiléh peumimpin, itu keuchik. Nyan neupiléh keuchik, neupeuriksa, sampai barangkali neupiléh aju, neupiléh keuchik nyang na seumayang. Bèk geupeukam ayam batèe lam rasa. Nyang keuchik ladôm geuteupeue droe, dak na acara lam gampông, ka na peue keuchik. Ban nyan, Pak Keuchik, hao, hana aku. Hao lah sakét ka lapu, hana aku apa. Maka cukôp malèe teungku lam gampông ka hana keuchik. Nyang ka nyoe kon lam gampông, nampak lam balè buet, tapi na Pak Keuchik. Nyan meunyoe teupeudroe dakwah ngon Pak Keuchik, ham teumé dong bunoe. Hana maka dakwah jih bunoe, beureh na bunoe dakwah. Mak hana kumpul, nyoe bah upaya keu teungku. Awai lom nyoe, di lom cuma hai tu. Hai mak bunoe, nyan ka beureh keuchik, nyan hana salah di lom. Beureh na that di dalam. Ah, kan? Ha, tinggai geuhafai hadih ayam dua boh tu, ka beureh? Ka beureh. Ha, ya, kan, tapi keuchik hai geujaga sidroe. Mungkin tadi mak mi sidroe. Hai, meunyoe meunan beuna dukungan, tau dong. Nyoe peununjuk ureueng kaya. Nyang keuchik lam gampông tu beuna ureueng kaya, kaya tu, kaya nyang pro keu agama. Meunyoe kaya pro keu agama, lagèe kaya Khadijah. Nyang keuchik Khadijah mak, ubena hareuta Khadijah meusineuk hana tinggai. Ho ka abéh, geupeuabéh Nabi dum lam prang. Nyang keuchik Nabi bak saboh uroe geukheun bak Siti Khadijah, "Khadijah, na lôn ya Rasulullah. Beu lôn tanyong bak gata, na meunyeusai gata tameukawen ngon lôn?" Nyan pih kan, meunyoe neubi kueh nyan ka namiet ka jhon. Ha, bi nyang undang ka rumoh, ka bagi kueh nunggu, ka tanyong nunggu lagèe manoe. Prinsip manusia lagèe manoe, meunyoe hana taruah dulu hana pakai. Tapi ban taruah pun uji beliau tu. Ha, ya mah nunggu bagi bila sampai kerupuk. Ya, kaya. Jadi kaya Khadijah kheun Nabi, meunyoe meunan hareuta gata ka bilang pabeh lôn dum, hana meunyeusai gata ngon lôn. Kheun Khadijah, "Ya Rasulullah, ilôn hareuta lôn ubena mandum neupabeh lé, bah beh lé meusineuk bèk tinggai. Tapi keudéh lé hareuta lôn ka beh, lôn ka maté, na lôn hana tutoe. Neukueh tulông lôn neupeugèt keu tutoe." Mangat jigidong lé ureueng jak muprang. Nyan dum cinta Khadijah keu Islam. Nyang keuchik hareuta Khadijah, droe-droe mak nyang ka pernah jak Makkah. Pat na meutuléh di bak-bak keurma, keurma Khadijah na. Pat na meutuléh bak leubeh unta, unta Khadijah hana. Meunyoe meunan hareuta Khadijah abéh keu Islam. Nyang keuchik hareuta Khadijah nyan hareuta göt. Roh neubantu dayah. Roh neubantu fakir miskin, roh neujak jok aneuk bak buet, ban peureulèe sumbangan bacut di teungku, hana payah meukeulakèe di teungku, hana peugah-peugah lagoe, peue-peue peureulèe. Meunyoe hareuta Khadijah nyan tanyong, meunyoe ureueng keu teungku hana lé. Nyang keuchik nyang keudua, hareuta lagèe Fir'aun. Nyan hareuta Fir'aun teungku, na nyang acara sumbangan talakèe keu dakwah, geujeuet jok 5.000. Keupeue hareuta tu? Nyan hareuta nyang teumada bak saboh, keu goe han geubi, keu droe han geuyue. Nyan meunyoe kaya-kaya lagèe nyan lam gampông, nyan tanda gampông nyan keuneuk kiamat. Peue jeuet tsunami, peue angén, peue macam-macam tu, nyan trok bak Allah. Nyang keujeuet meunyoe na hareuta-hareuta ureueng kaya nyang kriet lagèe Fir'aun, nyan meulakèe maté, jadi hana seumah mantong tu. Nyan keu agama tan galak tu. Asai masalah-masalah bèk ka keudroe tu. Tapi meunyoe hareuta Khadijah, geutanyoe ureueng kaya, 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 kaya. Ha, cok jih nak muda, cok jih nak, cok jih. Bagah-bagah jak muda. Pokok enteuk na muda ngarang mirah. Ci jok rukok nyang rukok-rukok. Cok, mau udah nyang cok rukok ata pring, ata rayeuk dia cok. Pubu goreng, kamoe bakso, bakso mantap baju nyoe. Oh, kaya Khadijah. Bagah ibadah ureueng. Oh, tinggai sidroe. Pokok, dah contoh hareuta Fir'aun. Hai Nabi mutang kan 2 juta. Oh, dua muka bina, tapi ada pulang tu enam. Bank pun tujoh, cok pun bayu tujoh. Riba. Nyoe nyang nyoe tu meunyoe ka beredar riba lam gampông, nyan ka geucok beureukat Allah. Nyan tu meunyoe mungken pun peugah, tapi karena nyoe ngon duit, ka COVID-19. Nyang keujeuet mak beuna ureueng kaya lagèe kaya Khadijah nyoe ka göt. Ka dua nyan, ka kon. Tapi kalau enggak kong, ineuk teuk, nyoe po, nyoe ureueng tuha. Nyang keujeuet lam gampông, beuna ureueng tuha nyang dong deungoe. Ureueng tuha nyang na ileumèe. Bèk meusaho lam gampông ureueng tuha putéh ôk. Meukeudroe gah lah. Bèk lé keuneuk seumayang gob, meukeudroe dang seumayang. Até peugah leuhai nunggu ya, peugah, peugah kan? Ikan baroe, baroe seumayang, ikan ka jeuet dang seumayang. Ureueng kaya nyang ma dang teungoh. Lagèe cuak, bubé dua jak, teureukab dua muka, keunoe rab, keudeh rab, ban dua pam, teumé leubah. Ureueng tuha mak, beu nyang na ileumèe. Meunyoe ureueng tuha na ileumèe, tipak urat tu. Lagèe kheun abah jameun, "Haya, bibi kah hana kadeungoe tut." Peue makna tut? Tut bahasa ureueng tuha, TUT, tutoe ureueng tuha. Bibi kah hana kadeungoe tutoe ureueng tuha. Nyan tut mantong na makna kan? Nyan tut tapi ka hana makna tut, tapi na. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe toe ngon ureueng tuha nyang na ileumèe, nyan udép tanyoe beureukat. Geuhnyan seuhat, ya, bèk meunan, nyan hana goh. Ka lheueh gob teuh, hana goh, hana goh pat. Lagèe basa bak tanoh, bak tanoh peugah gama lu, cukup lé akai. Keucok gama ureueng peurintah. Ini bagus. Keucok ada boleh? Ini juga bagus. Ubena gama bagus mandum. Gama teuh, ini yang lebih bagus. Ya, neukalon bahasa mendidik. Meunyoe meunan peue? Ha, nyang keujeuet nyang ban bandum mak ureueng tuha nyoe hana bagah beungèh. Tuha-tuha, idroe di rumoh bèk bagah barang kaho, ni adeuk aneuk-aneuk sampai neukheun ha aneuk bui. Na pula ada ureueng keumaén keu ha, keu aneuk kheun bui. Mai deungoe aneuk, meunan droe ma bui. Geutuha ni nyang ka padat, ikèe meunan lakoe bui. Maka ka hék dia kata, hai, ka terima ni. Nyang keujeuet nyoe, ha, ureueng tuha nyang deungoe. Ka ada hai deungoe. Ka lhèe, tamah-tamah kong. Tamah-tamah kong, kana lhèe ni. Tamah lam nyoe aneuk muda. Nyang ka laén cit pat tasôk. Giok pat tasôk. Neprit, super, solar. Ya? Neprit nyoe, neprit nyoe, inoe tasôk. Ayo. मौका मिलेगा तो हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम। बड़े वफा भी तो कर ले यकीन, आपा से जाने बाहर, सच्ची मोहब्बत कहो आपा से जाने बाहर। मैं भी गया, मैं भी रहा, मैं प्यार करो कितना, मौका मिलेगा तो हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे तुम्हें कितना प्यार करते हैं सनम। Aneuk muda. Nyang keujeuet aneuk muda dah. Tapeugah buet lam nasa aneuk muda ija. Neuk jak keunoe meunoe neuk teupeu-teupeu 20, meunoe neuk doa-doa manoe, bèk meudoa manoe keumah. Karena ureueng nyoe tuboh aneuk muda, na nyang jidoa manoe. Até teuh lôn keumum cikheun teugai keu lôn, bèk lé nyoe droe lindong, nyoe teungku. Bukan dia, hai ka baroesa ka tinggai gerak tu. Bukan, nyoe dah pura-pura, hana deungoe lé gob. Ka cikheun teugai keu lôn doa manoe. Doa manoe keu imum, sajan rafa hadah sayur nibak teubah ulôn lé keu imum dua rakaat karena Allah Taala. Doa manoe dua rakaat ini. Ini aneuk muda, jadi mani. Aneuk muda kan tak lagèe gampông nyoe. Ha, aneuk muda gampông nyoe, jangan piang dah peugah dulu, belagak-lagak hantar dulu. Ha, kenapa? Kamu dah apa? Takong lam. Tapi han gèt sempurna kong nyoe hana sineuk teuk. Nyang kalian buka Allah limong neuk jaroe, ba limong neuk na mana nyoe tho, ibu-ibu. Nyang keujeuet mak ureueng inong tamahan. Ureueng inong nyoe beurôh. Bak didik aneuk mak meunyoe hana peran ibu-ibu, nyan ka lheueh. Nyang keujeuet begin from at home. Pelajaran pendidikan dimulai dari rumah. Sekolah dasar rumah tangga ibu-ibu. Nyang keujeuet droe mak, droe nyang meungandong, nyan tu nyang klop. Droe didik aneuk, droe sayang keu aneuk. Kana limong neuk, ha, tamat gami. Na kong kuana. Nyoe meunoe hikmah geupeugah lé Allah, "Afala ta'qilun, peue hana ka teumiké? Afala tadabbarun, peue hana kacok peungajaran?" Peue iktibar, nyoe limong neuk. Itu nyang biasa teungku, "Wa ma aksaral ibar, wa aqallal i'tibar." Cukup lé contoh-contoh, tapi ureueng hana jeuet contoh tu. Nyoe masalah. Nyang keujeuet malam nyoe mam dua nyoe 20 mandum, nyoe kana limong neuk. Ka gèt bila lah. Nyang keujeuet tapeugah malam nyoe dakwah perjuangan kalian sampai tak trok kuliah teungku ramé ureueng nyoe, masya Allah, luar biasa gèt. Nyang keujeuet gampông nyoe jroh datang bila lah. Juga yang mulia kepada gurèe nyoe mandum, rekan-rekan ulôn tuan, Teungku Ham dan na Teungku Sop dan nyoe pat nyang tamong ka goh gah nyoe. Nah, tapi bila lah mantong sehat-sehat, geuhnyan mantong meurumpok lom dan lôn keunoe ka lôn dua boh ka. Nah, sangka lhèe goe nyoe. Bak meulasah keu nyemong-nyemong ka trép. Nyan bak balek usu pi kan, saya ka dakwah ka sabe lôn jak eu. Na meudua goe lhèe goe ka lôn na. Bak geupeugah pesantren awai na lôn keu na meudua goe ka lhèe goe. Enteuk na lhèe meudua thôn jak eu lé lam, tajak lam. Peue salah? Nyan na undangan mulod tu. Undangan mulod dah hampir meja, karena lôn na dakwah, jadual dakwah. Maka gurèe-gurèe tanyoe bandum ikut suasana menyemarakkan acara tanyoe malam ini. Juga yang mulia kepada Teungku Imam Mukim. Nyan pemukim baru, Al-Jadid Malik. Meunyoe bahasa tanyoe kamoe buet, yang baru itu indah. Meunyoe baru ka ada Honda tanyoe bloe, ka surah seupôt tanah baru. Nyan surah seupôt tanah, ani jadi mungkin nyan bacut, jiji dia bobo kuyun. Mudah-mudahan dengan nyan, dengan pertemuan tanyoe, nyoe tameulakèe bak Allah sama-sama tu. Karena kan nyan lakèe peugah bunoe. Meunyoe hana tagerak tanyoe sama-sama, kan hai kerja cit. Maka pemimpin tanyoe, gurèe tanyoe banmandum beusehat kepada Allah. Yang terakhir juga kepada banmandum wali-wali murid. Nyan wali-wali santri nyang ka malam nyoe ka neujak keunoe keukompakan droe. Sama dengan neujak keunoe kon meumada neujak jok aneuk mantong. Sabab ada ureueng meunoe, titi na acara dakwah na nyang. Hai kan hana neujak bak dakwah, bak kelam inoe meunoe-meunoe nunggu ka neujok waki. Ka lheueh waki ban nyoe. Ka korban nyoe jinan. Nyang meunyoe bak deungoe-deungoe dakwah, ka keu ban nyoe, nyoe jak bak khauri, jak rau. Ha, kembali dia nak buat dia juga ni. Nak faham ni, oh, dia kejar dah, kata ya kah, kah, hai, kau baju. Oh, itu apa mana tu? Tapi namanya, God bila lah, ni kejit drone kata, kena rumah-rumah than bila lah. Yang kejit tanah drone mak nyoe cinta kat agama. Ha, kah. Juga yang terakhir, saya kata kepada banmandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak yang bertuah, kaum ayah yang berbahagia, yang ka neujak keunoe, baik di bak jurông ini sampai trok keunoe. Tapi malam nyoe nampak muda-muda bandum. Sama na muda, ureueng tuha pih muda cit. Karena cinta keu agama. Meunoe, nyoe keunoe ié uduk nyoe adat tuha mulia nyoe. Galak tu, ban takalon sira ureueng na ramai, roh dadong. Bahkan kadang geujak Abu Kuta Krueng, tabeudôh. Abu Kuta Krueng hana peugah, nyoe kujak lôn ka beudôh meunoe mak hana. Nyang yue beudôh Allah beudôh. Beudôh dia. Roh keudeh tacung jaroe Abu, tabalek-balek lom, tabalek-balek lom. Inang até dia. Ha, tenang Abu. Nyoe pasti ureueng nyang buet. Ka meunan mu, ban meurumpok sidroe aneuk muda, mak, oh, hai, balek kicong, dua belas mak lupi dada, nyoe pasti ureueng woe babun. Nyoe nyang rhek deungoe ka meunan-meunan. Ôn capa lapék bada ka gura. Ôn mancang reukih-reukih. Ureueng jiôh teuma rasa geutanyoe lingka meulih-meulih. Nyoe sayang tu. Ah, nyang keuh. Ah, geuyue beudôh lé Allah, keupeue geuyue beudôh? Karena mulia. Abu mulia. Meunyoe meunan peue jabatan gobnyan geupeumulia lé Allah. Nyang keuh malam nyoe droe-droe nyang ka trok keunoe banmandum, mari geutanyoe banmandum sama-sama tameuduek-duek, tameudeungoe-deungoe, lôn nyang peugah, droeneuh nyang deungoe. Ha, lôn nyang duek, droeneuh duek, tapi brat hék lôn. Hai boleh tanyong barang soe hék peugah deungoe. Meunyoe neupeugah hék deungoe, neuék droeneuh. Ilôn mah hana piôh-piôh dah, teungku nyoe ka lôn buleuen nyoe, bacut ureueng 70 goe ka. Nyoe kok jam dah. Jak teungku sabe, wéh keudeh dan kapa nyang moto teungku, jian tok keunoe, jian tok keudeh. Tapi neubi lé Allah, deungon doa-doa droeneuh. Nyoe gurèe jak keudeh, hana meutuah peugah meucara bak ureueng dua. Nyoe ilôn hati nyoe, lôn jak teungku ureueng nyoe peugah harap beudroe. Meunyoe meunan teungku doa lôn nyoe teungku panyang umu bila lah. Ha, nyoe keudeh doa tanyoe teungku, beuleu-leu tanyoe doa bak gob. Kadang-kadang hana doa droe, doa droe. Meusti contoh lôn, keurubah tu, sampai 2023 ka peunoh. Nyan kalau nerima laén, berarti kan 2025 ka peunoh. Peugah bèk meunan hai, teungku, tuwoe teungku. Bèk teungku neujak bak kamoe nyoe, tapi aku ka trép dah. Nyoe cuma ureueng raya meurumpok nyoe matang nyoe. Nyoe matang. Nyoe meunan sampai 2003. Nyoe meunan peue? Nyan keu doa ureueng droeneuh. Nyan keu jih tanyoe teungku, bèk tameudoa sidroe kami, bri doa nyoe kau. Nyan keu jih Abu Tanah Mirah deungon ka geuwoe bak Allah. Nyan lagèe mantong umu jih. Karena panyang umu teungku kon panyang secara lahé, secara hakikat. Hakikat teungku meudua, ipeugah-peugah lé gob nyan panyang umu, peugah-peugah gob. Abu Tanah Mirah, surah buet peugah lé ureueng. Tapi na manusia teungku, antara nyoe mantong udép, pike lé gob maté. Hana meutinggai ureueng-ureueng nyan. Udép-udép tu. Nyang keu jih tanyoe mak meudua, beupeugah-peugah lé gob, nyang göt-göt, lagèe droe lé peugah lé gob, göt, göt, göt. Meunyoe meunan peue, nyan droe cukup deuh nilai bak Allah. Maka, jadi, bèk tapeupanyang that, karena na bagi hadiah tu, malam nyoe mak meudua, tujuan tanyoe tapeugöt peringatan Maulid Nabi. Nyoe keuh salah saboh cara tanyoe silaturahmi, tameucinta-cinta tanyoe keu Nabi. Mungkin cinta malam nyoe, nyoe bri tamong lam dada. Karena pakon mak meudua? Geupeugöt lé Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe na até. Meunyoe até nyoe göt, nyan ka göt. Tapi meunyoe até nyoe hana göt, nyan ka wéh. Nyang keu jeuet malam nyoe bersatu hati dalam menjalankan agama. Nyang keujeuet Nabi geupeubersatu ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah sampai geupeugah meuseujid. Kota Nabi, kota Madinah, kota kenangan penuh sejarah, tempat Rasul menyiarkan dakwah, membawa umat ke jalan Allah. Nabi membangun Masjid Quba, tempat pertama Nabi berhijrah. Nabi mak geupeugah saboh Masjid Quba. Keupeue? Sentral. Sentral mangat makmu agama. Nyang keujeuet mak meuseujid nyan payah tapeugah roh. Meunyoe hana tapeugah roh, hana udeb meuseujid. Nyoe jinoe teungku ureuëng galak bak peugah meuseujid, tapi hana galak bak peugah roh meuseujid. Contoh mak jayoe, meunyoe hana jawab maté teuh. Na ureuëng udeb hana nyoe, keucuali hantu. Pocong hana ulée udeb jih. Tapi mak meunyoe meunan, geutanyoe tapeugah meuseujid, wajéb tapeugah roh meuseujid. Dah roh meuseujid, ureuëng jak beuet. Hai mak, meunyoe hana tapeugah ureuëng jak beuet, nyan meuseujid adak hana tapeugah beujeuet. Tapeugah meuseujid, ulang meuseujid bak binéh jalan, tatheun caleng, tatheun drom, tatheun pluek. Peuduek drom minyeuk saboh, saboh timu, saboh barat. Peuduek bendera mirah bak pokok di awak balap. Di awak balap uroe nyoe teungku, drom-drom ureuëng seudeukah ipoh. Hana keunong ureuëng, keunong drom. Na nyang ureuëng-ureuëng ipoh. Watée kalon, ipupok lé beugal. Peue drom minyeuk nyan, peue teungku, iya, ikoh teungku. Ah, nyan mak bak peugah roh nyan kon barang kajan lé. Tapeugah meuseujid, han lheueh sithon 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon, 10 thon, 30 thon. Tapi na jaminan tapeugah ureuëng 30 thon beujeuet keu ureuëng? Hana. Nyang keujeuet mak cara tapeugah ureuëng, nyoe lagée malam nyoe. Nyoe mak aneuëk droe, nyoe aneuëk amanah Allah. Nyang keujeuet konsep tapeugah agama dukung droe, hana payah rayeuk jih. Ha, bah-bah rayeuk, bah peugah dawa rayeuk. Itu agama nyoe teungku bah ubu-ubu ke, masa-masa ilang gitu. Soal jika ditanyai orang kita, mana rukun iman nyang mujmal, mana rukun iman nyang mufassal. Tipe 20, bagi peuet, nafiah, salbiah, ma'ni, ma'nawiyah. Keupeue keunan nafiah, keupeue keunan salbiah, keupeue keunan ma'ni, keupeue keunan ma'nawiyah. Padum boh nyang nafiah, padum boh salbiah, padum boh ma'ni, padum boh ma'nawiyah. Ada tahu pun sebenarnya. Tipe 20 bagi dua, istighna, iftikar. Keupeue keunan istighna, keupeue keunan iftikar. Padum boh istighna, padum boh iftikar. Tipe 20 bagi lhèe, wujudi, subuti, itibari. Keupeue keunan wujudi, keupeue keunan subuti, keupeue keunan itibari. Padum boh wujudi, padum boh subuti, padum boh itibari. Nyang keujeuet konsep nyan mak meutuah, ureuëng jameun geucok aneuk nyang neudeungoe jameun. La ilaha illallah. Nyang ho lom? Ha? Meunyoe hana duek, hana jeuet. Duek bak. Ha, iya tu baik atuh nan tu. Riyeuk bicah lam jeuruju, mogo além bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudibah peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma hurôf sama ji elin teungoh tajameun. Jim ha kha keunong that lagèe, tincu ulèe ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meurayô adoe dan aduen, meuseudira parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sien deungon sien meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen, sat deungon that rakan meutuah. Bah that beugagah ulèe jih reuhung, that deungon that umpama lantui, meunan peue geukheun lé ureuëng jameun, in deungon ren poleng meutuah, teuhah babah teuseunyum-seunyum, teuma dipat na saboh titék, kah hai adék dua meuteumeung, nonton linteung meutalom titék. Wahai adék mubungkôk udeueng, di ha ék leuek nyan teubri abée, meuseulam aleh rampaga krab pinang, meuseudeh hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam ukrung, wasalamu tamat karangan, meunan geujameun lé ureuëng jameun, wasalamu. Na ureuëng hai dah. Ureuëng nyoe taloe ngon budaya ngon bu ngon lagu beureuguek. Igoyang-goyang keu dalam nyoe jiék jih keu dewan u sare bulak rupi. Icok silop deungon jakèt, icok silop deungon karèt, iték na, manok na. Boh iték gadôh alèh hao. Boh manok gadôh kai wau. Peue nyang barô makna wajéb taphai iték na, manok na. Hai nyan lagu, nyoe lagu tu, ilôn meunyoe lagu seumalam nyoe. Oh jano, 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 jano. Eh, jago dulu. मेरे जानू हम आशिक कहाँ मिले तुम जहाँ और दो। जानू, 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 मेरे जानू, होठों पे शिकायत है, होठों पे शिकायत है, होठों हम दोनों की शाहिर सयाहत है, हम आशिक कहाँ मिले तुम जहाँ और दो। जानू, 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 मेरे जानू। Hék dulu. Nyang keuji jinoe sekadar hiburan, hom lah. Tapi mak, nyang paleng penting ileumèe agama. Hai mak, aneuk yatim lam gampông hana masalah. Eh, bak bank tu, takalon peunoh bank BPD pun aneuk yatim jak cok péng. Ini nyang kon yatim ka hana péng. Ga, pemerintah ka geubi péng aneuk yatim. Péng nyoe, péng jih, macam-macam ka jeuet. Nyang sayang uroe nyoe nan di rumah, yatim hana ileumèe nyoe. Lôn jeuet deungon. Sedih-sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu. Sedih-sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada beribu, tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju, tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Nyoe sayang tu. Rayeuk tanyoe teupuji keudeungoe. Nyang keuji bahasa kitab jameun, na nan kitab jameun Akhirul Karim. Watèe ka balek aneuk Islam, wajéb jifaham dum huköm nyoe, peureulèe manoe dan kada hajat, cit wajéb that tanyoe meurunoe, takoh kayèe peugöt meulasah, mita ilah taboh taloe, tameugurèe bak Teungku Syiah, beutapeusah dum huköm manoe, bèk jeuet geutanyoe miseue hayawan, bèk miseue ban asèe pungo, bèk jeuet geutanyoe miseue bak kayèe, jeuet keu rujèe apui dudoe. Nyan bahasa ureueng jameun. Nan kitab Akhirul Karim, nyang karang kitab nyan Abu Ahmad. Geuyue jak meurunoe tanyoe bèk jeuet keu rujèe. Rujèe bahasa ureueng Pidie. Bahasa tanyoe Bayu, bahasa Aceh Utara, kayèe bu. Tukok. Jak meurunoe bèk jeuet keu tukok. Jak meurunoe bèk jeuet keu tukok. Bèk na bada bèk na, tapi akai tan. Nyang keuji mak watèe geupeutijab, ya, keuneuk geupeugah dua. Geupeugah dua. Nyang keukeue bu, kana inan bulukat ka peunoh. Geuglong ka manoe, ceureumen, gapeue, péng grik, até. Nyang saboh-saboh tu. Geucok geupeugah dua ngon kaca. Sa dua lhèe peuet limong nam tujoh. Lagèe ka nyoe kaca nyoe trang meunan geutrang até. Até upeungeut. Lhèe meunan até. Lhèe-lhèe dah peunoh hana jujur. Nah, maka até nyoe mangat trang bi makanan keu aneuk nyang göt-göt, bèk makanan hareuem. Bèk makanan hareuem ngon murah. Saidina Abu Bakar, kala aneuk ipajoh makanan, geuculok lam babah, geuteusut. Até, nyan geubalek kaca, deuh lé likot. Nyoe lagèe nyoe likot nyoe seupôt, meunan beuseupôt bah-bah maksiet. Bah-bah salah bèk roh nyan. Bukan. Nyang keuji aneuk-aneuk tu, nyang göt-göt, nyang lagèe aneuk droe. Nyang göt teungku peukira ni, gleh ni galak tu. Ha, nyan beutijak bereh. Ha, lian lom geucok gapeue. Sa dua lhèe peuet limong nam tujoh, lagèe gapeue nyoe putéh, meunan até putéh. Bèk na dengki, bèk na ria, bèk na brôk akai. Maksiet batén na siplôh ulôn bayan. Yakni sifeuet peurangèe gata keu nyoe na. Kon kan? Nyan dak batén. Maksiet batén Na siploh buet taturi lam Arba'in, meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibi tok ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarihul kalam, le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata, keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyang keupunca keujahatan kheun Muhammad. Nyang keulapan teukaboh gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, sang tan laén lagée gata dalam nanggroe. Siploh riya, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. Ha, dia pun, dia brok kai. Mak, si paten boh, bék gadoh di mamai. Nyang keujeuet lam gampông, mak, geutanyoe beubersatu, bék na nyang brok akai, bék na nyang dengki, bék na nyang iri. Meunyoe gampông mak na ureuëng dengki, na iri, na brok akai, na kuéh, nyan sabe-sabe han geuh gampông nyoe. Nyang keujeuet salah saboh cara tapeugah gampông nyoe ka lagée nyoe. Tapeugah bak aneuk-aneuk, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah, Aminah bunda. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miskin hareuta hana, melainkan nyang na hareuta neukeubah, saboh jariyah limong boh unta. Tapeugah bak aneuk. Nyan saboh urusan, nyang keujeuet mak tanyoe ban bandum nyoe cinta keu Nabi, beutôi cinta keu aneuk, cinta keu aneuk teungku kon dak blang remote. Kon di abah bak sujia, baju ayam penyet Pak Oli. Sopan santun nyang keujeuet lahé Nabi, keupeue? Dia peusempurna akhlak. Geutanyoe mak meunyoe na ileumèe donya, na nyoe, na jih, hana akhlak, hana yum bak Allah. Ipeugah lé awak ahli penelitian, tanyoe berhasil lam donya nyoe dengan dua perkara. Yang pertama na ileumèe, yang kedua na skill. Tentu punya akhlak. Ka göt akhlak, teungku ka göt. Nyang keujeuet mak salah saboh cara malam nyoe neudidik aneuk. Nyoe lôn bak adik-adik mandum, karena cinta keu Nabi musoh lagi. Boh idong boh agam. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk nyoe ci kheun beudôh ureueng nyan. Nyan barô nyoe cinta keu Nabi. Nyoe peugah-peugah cinta Nabi mantong dah hana taphai Nabi, nyan bohong. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk golom buet rayeuk, tiga tu beudôh lah dia. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk. Nah, nyan galak hana leubeh bak dua goe lagèe lam filem. Nyang keujeuet nyang penting tem. Nabi neupeugah, tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana. Tiep-tiep aneuk tanyoe lahé neupeugah Nabi fitrah. Salah mak ngon yah, hana taja. Peue makna hana taja? Hana tapeurunoe. Fa abawahu yuhawwidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Mak dan bapak nyang peugah aneuk jeuet Yahudi. Mak dan bapak nyang peugah aneuk jeuet Majusi. Mak dan bapak nyang peugah aneuk keu Nasrani. Nyang keujeuet bèk tapeudaleh keu teungku. Aneuk tanyoe ka jeuet Yahudi, maju, maju, maju tamah lagi, Majusi. Soe salah? Droe teuh. Nyang keujeuet meunyoe han ék neubi pendidikan keu aneuk, mulai malam nyoe bèk lé aneuk. Nyan nyang bèk. Neupeugah bak abu, abu, oh, malam nyoe ureueng bèk lé aneuk, teutap beuranak. That aja bukan. Hai mak, uroe nyoe di Aceh, boga na di Aceh. Mak boga, ada meureumpok bak jalan raya, awak droe tu. Ka jipoh gob, ka jikoh jaroe gob, keu gob, nyan boga lé tu jih meurampok. Nyang keujih aneuk tanyoe mak beujiak pai nabi-nabi, beujiak pai kalimah-kalimah tauhid, kalimah syahadat beujiak pai lagèe jameun. Ureueng jameun nyoe lam gampông radio kan. Itibée radio thôn 70, nyang na lagu Asia Jamil. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayèe, jih gohlom layèe laén ka muda. Jameun, ngon lagu nyan mantong teupeuleupi dada tu. Blah deh, ana, auna, una, aina, ina, anon. Blah deh, alif han titik, ba di miyueb saboh titik, ta di ateueh lhèe titik. An en on, ban ben bon, tan ten ton. Mulai di on sampai 2 ton baru nyan. Lam rumoh udép, lam yahtalif muqattuta. Ha mutlaqan abada, wa mata sa'a ba'as, lam fi madat zamani, Nabi hantom neumeulumpau. Malam uroe seulama-lama, meuseumeungeue Nabi pihan, sepanjang zaman si umu masa, minhud dawabu falam, tahruqu ma waqa'at, zubabatun abadan, fi jismihil hasani, binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumong ngon Saidina, lala jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyata tameunan mantong mak meutuwah, nyan lam rumoh tangga tanyoe, ubena bahaya-bahaya hana ijak padahai. Bak rumoh tadi, teungoh japai, toh-toh bateue seumayang. Peurtama phon tameututoe, keudua buet le takeurija, keulhèe makan, keupeuet minum, limong takhém meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, meukeulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoga, meu-ubah niet lam seumbahyang, 10 hilang udhu gata, 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah takheun dua. Nyan peue bateue seumayang. Nyan rumoh nyan mak meutuwah. Han jiék ie raya, ie ubit leubeh-leubeh han jiék. Tsunami idong. Keunan keujadian mak meutuwah, pakon ie ateueh laôt keunan hana keunong. Keudeh keunong, keudeh keunong, meunan-meunan, nyan bandum bak Allah. Nyan mak rumoh tanyoe hai tamong pancuri, keucuali aneuk pancuri. Nyan buet hai tamong jikai wewe rumoh. Nyang keujeuet mak meutuwah, meunyoe thong nyang apa kheun tipoh nyan leubeh aman lah arah nibak mara bahaya. Itot han tutong, leubeh-leubeh hana itot. Sabab manusia ureueng nyoe teungku lalau. Geubri ileumèe lé Allah, geubri nyoe, geubri jéh, geubri harta sigohlom giok. Ureueng ramé-ramé jak cok giok, jak cangkôi giok. Nyan sehingga aneuk jaroe hana teupeugah, "Ki peue ikot?" Peue peue jak piôh teuma. Giok geukira. Padahai giok nyan teungku hana that peunteng, nyang peunteng dua aneuk batèe, bak ulèe sineuk, bak iku sineuk. Batèe jak. Tapi geubri giok teungku, uma lagoe incin teungku, meuribèe-ribèe gagang meujuta teungku. Nyan teungoh meubiet, teungoh asa incin poh 3 malam hana éh, suboh tan, sapeue tan, im nasa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, imanoe ibu. Manoe. Meusa budoe, tamupèe tan. Ureueng seumayang lam gampông, paham nyang Teungku Imum bileue leubeh bangai. Kheun Teungku Imum nyoe meunasah nyoe, ipeugah lé awak nyoe, jih keu geutanyoe dua tu. Jih lé peugah ka lheueh meuijak tan. Kan cukup sering ureueng nyoe nunggu, bang geutamong sira ureueng jak seumayang. Peue tu? Nyoe, hana ada nyoe, apa? Nyoe magok ni. Bang geutamong peue, keuneuk seumayang, peue soe dai imum, beungi-ngi imum hana tu. Hai dong judah, kok makai imum, cuma lupa aja. Kadang, hanjeuet, memang kudang lôn imum, kuteupue jok dah. Nyoe na imum, kuteupue. Beukar, ini aku saban ni. Mana? Ini apa, apa lé? Ka na kita mana kau, ini nyoe baru pun. Imum, imum, bang, tuan ceramah. Meunong dong, tu nyoe. Nyoe kan, bèk daleh-daleh tu, kok. Peue macam, masing-masing keudroe. Droe keudroe, dak salah droe, salah droe. Droe keudroe, droe meunan salah, salah droe. Ka seumayang meuté-meuté keudroe, nyan kon kapak jih. Nyan ladôm teungku, na nyang khauri bak rumoh, na nyang hana meusoe jaroe. Nyan ka bala tu. Na nyang gampông teungku ureueng maté hana meusoe keunoe. Nyoe nyang hayu dalam. Mau maté hana meusoe keunoe. Akhé bu ureueng maté nyan ka lheueh uroe ka geuh hai geuh ni. Mana uroe? Buku dah preh lom. Maté di kabaroha ka ureueng manoe dah. Ya dah preh ureueng manoe maté di kabaroha. Ah, kami keupan bak brek keudroe, keudroe ni. Ah, mau bak that droe, ah, bak that ka maté ku. Mak ku jak droe, hana tau jak, ku jak droe. Jinoe han deh wai ti. Ikira muka kaju peugah-peugah hantu kau bukan muka. Kenapa ni? Dok na deungoe lagèe nyan. Berat dah muka. Nyang beutôi bunoe. Hai buku boh nyang dua. Kan sabar bunoe. Ah, lheueh 15, bulan 20. Maya paling penting malam nyoe nunggu. Ilôn nunggu buka. Kadang-kadang na watèe laén, goe buka lôn deungoe. Nyang keujeuet malam nyoe kebersamaan tanyoe nyang göt. Balèe-balèe buet tapeubi. Bèk tahina-hina ureueng nyang buet. Ah, saban ladôm teungku, teungku meusti ka geublong moto ikot. Eh, teungku peue moto-moto tadi, peue na teuma lam bumoe. Maka teungku beugeulai tangan. Nyang ka galak ureueng ata geuwé tangan, geuna ipok-pok jaroe ureueng. Teungku hana na péng. Nyang keujeuet teungku-teungku nyang na sen, bèk geublong moto. Karena meunyoe moto hana lam bumoe. Lampu cit dah, até keuneuk tangan kan lo. Até keuneuk maté, nyoe maté-maté kan, apa tahu dia tangan kan. Cuma ka kuhu raya baju. Malah, makan bangai. Nyang jadi mak meutuah, nang kalai mantong, bèk peugah panyang tu. Ilôn hana malem. Tapi dibilang lah, Nyang lôn dakwah ikeue gurèe, ikeue Abu Mustafa ka lôn dakwah, ikeue Abu Lamno ka lôn dakwah. Meusaboh teungku watèe jamaah haji, nyang jak haji seperti Abu Mustafa lôn ceramah. Nyang meusaboh-saboh teungku biar Abu nu kadang-kadang bak lôn di. Nyang meunan pun, lôn kalon mak, ureueng nyoe lôn kalon mak. Ngon gara-gara lôn jak dakwah, lôn beuet na ileumèe bacut seukeudar teungku dah cukup jaroe jimu. Lôn mak lôn jak u Arab thôn 2008. Jiba lôn tiep hari. Teumasok lôn di barat lôn. Inoe Abu Usman Mim, dua. Tamah keudeh lôn Abu Hasan Cigiri lhèe. Lhèe lôn mak peumimpin tiep hari. Trok keudeh mak Abu-abu bak lôn yue. Watèe di Mina kheun Abu, ha, kan meunan bak droe yue. Ha, Abu Usman, bak droe yue. Lôn peugah lôn, lôn bimbing. Kan bak. Nyan jak woe ba bibu woe bipèng. Alèh lôn jak lam umrah ka meukali-kali. Nyang baroesa ka lôn jak, nyang baroesa ka lôn jak. Nyan teuk 2000, nyan teuk tanggal buleuen 3, tanggal 26 beurangkat lom. Jamaah na seutôt lôn. Meunyo meunan pun, nyan mantong lôn dakwah teungku mulai Karawang, Cikupa, Tangerang, Luang Bogor dan Karawang. Nyan nyang beuet Muammar, ho dakwah lôn. Oh, teungku malah jamaah nyang baroesa lôn Karawang, geuseutôt umrah lagèe lôn. Nyan kapai teungku ka meuploh-ploh jeuem teungku. Ka meunan-meunan lé kapai, sampoe u Batam teungku. Alèh tadakwah lom, tajak keunoe, tajak keudeh. Nyoe takheun secara gata teungku, meungon bunda i rumoh na meurumpok mayang nyoe. Pajan keureuja mayang tu? Bak gob jih. Meunyoe toe-toe beujeuet lagèe meunan nyoe, lawan meurumpok beujeuet. Mampu lé rumoh poh peue, mampu lé poh peue, ka lén mayang. Lén mayang, lé meugreb, lé ija. Nyan na meunyoe ka poh lé rumoh, ka na hawa keuneuk deuem dapak. Hai meupeurumoh droe na mayang keujeuet, nyang bèk peurumoh bak keujeuet, keupoh. Maka, bèk payah tanya, nyoe meunoe bèk keunoe udah, ya. Bèk meunyoe jih bèk keudeungoe tu. Ha, ka tu. Hana meunyoe ho, ya. Tak jelas dekat. Maka, ya, kita tak mau dah. Ya, lagi nyoe peureulèe tu. Ya, yang penting bèk dua. Ha, mana bèk dua mana? Tajak keunoe, tajak keudeh, bèk dua. Nyoe mana tu? Nyoe aneuk amam dua, nyoe aneuk saleh. Aneuk saleh ka taboh nan saleh. Nan damai ju. Keupeue taboh nan saleh? Saleh péh peuneuk uroe péh malai tu. Peue taboh nan mai? Mai ruai-ruai doa dan tabak tulak nan damai. Nyang keujiek nan mantong mak iboh hingga god. Nyang cinta keu Nabi, Abdul Muthalib mak geuboh nan aneuk, geuboh nan cucoe Muhammadun. Geuboh nan Muhammadun, dia sabar-sabar. Apa? Geuboh nan cucoe droe Muhammad. Meunoe, maksud lôn, cucoe lôn puji-puji-puji lé ureueng. Isim maf'ul. Hamada yuhamidu tahmidan, fahuwa muhamidun, wa dzaka Muhammadun. Isim maf'ul. Alladzi dipuja-pujakan manusia. Nyang keujiek Nabi Muhammad kon tanyoe mantong puja teungku. Trok bak lat bata kaya batèe limo kameng manok asai. Ini itu gajah kuda limo cakèe, boh jôh, boh beulangan, boh jamèe. Apa lewat? Lalap bijéh putéh uroe malam putéh itam inong agam cungok kureng. Trok ka cungok kureng, tujuan Nabi ilmu. Ada meukapan tu Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul. Woi, mak geulepak lam ulèe tu. Kheun Abu Lahab, kheun Abu Jahal, beukah, nyan nyoe pun hana deungoe lé gob. Beuh lé Muhammad nyan.